Nijang Karbi Anglong Sucheng constituency ke parlo Meghalaya pen Karbi Anglong adue hoi mate border adung heralong kido Nijang Karbi Anglong nongnam ka chithangtlong adim langhem phialong an bertelefa phirang ke pen ka homrida Lasong si nili tumahin pen ka homrida mahut ki thekdam long lake jasemet pet hadak kilang damatung do an sitami kachipang thirtekang kedeta jo hadak adimaklong bu an kilang me abolon doi et sitami araje abolon kilang me bang avedet chimandelo Lasi majogo bang phubang phile hadak juidam do dam sitami kichu namukha bang along adim ka chevarte kang vet je phansi nili tum berta life hin pe chuni rupon tangte non berta life pen ka homri dam amuho lang poliksina aprangsi berta life kelang aratu anphan nili hin pen kadom paji regla kadom lapen non nili long nacher abdundo camera person rajiv hanse lapen aprangsi nili nali tumphan nang than kang tung mate na pachini kang tung bang kelalo non nili kidu lake Nijang Karbi Anglong lapen ke asalaya a border Karbi Anglong pen Meghalaya sumang la su border long si non nili tum dulo nili tum ladak erang ke bitung mesi naka humri bang iglo non nili tum ladak bang ke nili tum naka humri ke bang lalo je ladak suluk sodak pen kuson kuansi mane kijok ma lapen kuansi munitum ninggang sama lasubut hak sinali tumphan napaklang ponpo lapen ke non nili gedo ladak ke v point long sudulo mate ladak pen bangke pinang anadim ba charlo ladak Karbi Anglong along lilang ladak an bangke Karbi Anglong along le ahoy bangke hala tumlom helo yo lapen hala pu nali tum theklong po hala pu bangke feel lo hala cumang atuma feel lo hala bangke cumang atuma arong lo hala panke lapuan bangke Karbi Anglong lo lason si ladak bangke picnic spot ke bang lapen film artist atum tame ladak lam arjan nang silam kaduk la youtuber atum pusi tame ladak nang cui po nang lang po ladak view tame me pic nang litum tame nang cui tame nang humri tame ladak hamren pen kilometer plikya atuar pu langhem pi bang atuar si bang nang po non litum do langhem pi pen chelu ilo tapi camera person phan paklang panji phansi bor ilo la view point bang paklang tu ha